Mi kimkhat dinga hi lunghanna thei tahtah hung kisemdoh ding ahin. Chule mi kimkhat dinga kipana tahtah hung kisemdoh ding. Mi kimkhat vetnom tahtah hung kisemdoh ding. Kimkhat vetda tahtah jong hung kisemdoh ding ahi. Ipi chu hijongle hung kisem ho jouse hung akibol. Hello, tuni jan phat in jong video chomcha ana sem kit u hitin. Amasan avela video sem thei kit dinga Pathen in damna phat pha eipeh kit tah jeh uvin. Masapen in tabang phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni jan phat in video chomcha ana sei u hitin. Chukit le, ngailut um tah viewers ho le subscriber ho nei uvin. Chutah le leiset koning le ngailut ka nam mite ho jouse, nabonchauvin Min's Kuki Zalen Ngamlong a konin ngailut nau le kajanau sang penpen salam kahin bol kit ahi. Pathen in damna phat pha eipeh uvin, nikho pha eipeh uvin, damna pha eipeh uvin, jan pha eipeh kit tauvin. Tuni khoa video chomcha ina sem diu chu ipi ham tile, kahin seinom neo khat umin, hijeh chun phatecha chan na ngai un lang. Video kahin bol patna hi sotbeh naipon, kum khat bol le hung hi nalai. Hiche video hung kisemna hin ahoi tahtah jong um intin, na vetnom tahtah hung kisemdoh intin, ahiloule na vetnom lou tahtah u video hung kisem a hung kep lou jong um tei ding ahi ti katahsan in. Ahijongle, hichu iseinom u ahipon, tuni jan phat na hi kipa thu seina le themkhat kalunggel neo khat um jeh a chu kahin sem got u hintin. Tuni chan geiya video kisem a patna hoi hen lang hoi hih jongle, ngailutna neitah a video eihin vetpeh jing a, eihin support jing, eihin tosot jing, kangailut viewers ho le subscriber ho nei uvin, chutah le leiset koning le um kangailut ka nam mite ho jouse, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni nikho a mi a bangin, sang lui lui hi nai jongleu hen, nangho jal a hi ichan gei hi ihung phah u hin, hijeh chun, hijeh a tulai hi video hi kinong chala kahin sem ham tiu hin alung adong mai thei in na. Ahijongle, nangho jal a, nanghon nei support nau, nei ngailut nau le nei support nau jal a hi, i YouTube channel jong hi monetize, Pathen jal in monetize imu tauvin. Monetize imuna chung chon uvin, sum jong hi pan phasah le in draw a diu ahitan. Hijeh a hi, in draw kah uva hi sum hi hol thei chan a in hol jom be nalai diu ahi ti hi ana sumil pou hitin. Tua hi, $400 chu val ahitan. Ban phasah le sum imu kah uva hi, sum imu masang uva hi nikhat ding ni kah hi, Pathen phatsah hile, $500 hi lhit tei ding lungthim a kigel hin, hijeh chun mi jouse hi nangho jal hi ngailut viewers le subscriber nei uvin, chutah le leiset koning le um kangailut ka nam mite ho jouse, mabana jong hiche Min's Kuki Zalen Gam Vlog, mabana jong hiche Min's Kuki Zalen Gam Vlog channel hi ngailutna neitah a support nahin bolpeh jing uva, ngailutna neitah a nahin tosot jing uva, video hung kisem ho hi pana pana achaina chan gei skip lou hel a nahin vetpeh jing diuvin jong Min's Kuki Zalen Gam Vlog a konin temna ahung kinei kit in, hiche in mu phat na le hin, sum le pai Pathen jal a in mu phat na le hin, Pathen in jong amani dinga lom alampi hin gonpeh kit intin, hijongle comment section lama nalunggel chu hin seiyuvin lang, ilunggel u share bol khom hitin, ipi lampi a thilpha ibol diu ham ti jong hi alungthim sung cheh uva, ilunggel cheh uva ana gel u hitin, ajeh chu Pathen jal le nangho jal a hichan gei kihung pha ahi ti hi kasumil pon, nangho jong nasumil lou diu katahsan in, nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le video hung kisem ho hi mi kimkhat dinga hi lunghanna thei tahtah hung kisemdoh ding ahin, chutah le mi kimkhat dinga kipana tahtah hung kisemdoh ding, mi kimkhat vetnom tahtah hung kisemdoh ding, kimkhat vetda tahtah jong hung kisemdoh ding ahi. Ipi chu hijongle hung kisem ho jouse, hung akibol kitong ho jouse hi, Ase lama lah ding ngaito pou hitin. Mihem khat in thil khat hin bol ding chule, mihem hi kichamkim jou lou hin na. Nang jong nachamkim jou lou ding hin, kei jong kachamkim jou lou ding hin. Hijeh a chu khat le khat kihetthem to hi. Nang le kei a dinga kitosotna hin, nang le kei a dinga kisupport tona hin, nang le kei a dinga kitosotna hin, nang le kei a dinga kisupport tona hin, nang le kei a dinga kingailut lutsahna hi, ti hi. Isumil lou nau mabana sumil. Mabana jong sumil lou dingin ikitem kit uvin. Tah le comment nal lou tah tah ang hi akimu jing in na. Hiche ho chu alam khat in gel lai le chun um ding mong hi ajeh chu ichen nau leiset hin alai jeh hin. Ithi tokah uva chu thungai lou kija ding. Apha kija ding ahin thungai lou sangin thungai tah tah comment section lama hin akitam mu in. Tilkhouna kitam mu in, pachatna kitam mu in, hoi hih jongle. Video kisem ho hi ahoi lou atam jo ding hijongle. Eihin support na, eingailutna jal a, eihin support na, eihin tilkhou hi natam mama jing uvin, kanam mite ho nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Hijeh hin tulai media khang hitan. Mihem khat in thil khat ahin bol teng le, seisetna ding jong dim ding, taitomna ding jong dim ding mong hi. Hijongle hichu um ding mong hijongle kiseisetna sang hin kipachatna lam joh hin, kisupport na lam joh hin. Ilei le ikam u hi mangcha leu hen, inam sung u hi khangtou inte ti hi katahsan e. Hiche kol ning le kanam mite ho, ka mihem chankhompi ho, ka sopi ko, ka nao khat le ni phatchomna nei a, tah le adammo khat in jong avatna a kona kipana hin nei thei a, akipah thei lou kipana hin nei theina dinga hi video hi sem ji in. Chu hi ana hethem jiu tin sopite ho. Kei ka chena jouse hi, kei channel min hin hetsoh kei uvin. Means Kuki Zalengam Vlog kiti hin. Hia hi mun tina hi vlog bol a hi hung kivah jing ding hin. Sah lang kahepoi, noi lang kahepoi hijongle. Kei lunggel a ka chena jouse a hi, ka chena mun jouse hi. Ka insung hin, tah le, ka kimutopi, ka mihem chankhompi hi, ka insung mi, ka loi ka pai, ka nu ka pa, ka pi ka pu hi. Tah hi khantum neilou beh a hi kei free and frank tah a hi, vlog bol a lhai le ji kahin, hoilai lai hijongle. Chua hi, ka chena jouse ka insung mi, ka nao umna mun hin, ka sopi chenna mun hi. Tah hi koimacha khantumna neilou ahi, sah lang lhang lang, ti ho khantumna neilou ahi, tah hi frank tah a hi, Means Kuki Zalengam Vlog kahin chepi jing hin, hijeh chun, mun tina um ka nam mite ho. Ana gel khel ji pou tin, comment lama kimo nil nil ji pou hitin, ajeh chu, comment section lama kinilna hung um teng chule, kei a ding an ji pon, ajeh chu vlog bol khat kihi jeh chun. Subscriber jong chule katam nai pon, mi a ding imacha hi nai pon na. Hung kipan til til bep kahin, hijeh hin, kihethem u hitin, kinilna lang sang hin, kingailutna joh, tah le, kitosotna joh in. Hinkho mang leu hen, seima bang mo, inam sunga jong kingailutna hung pung be ben tin, nang khuchi nahi, kei khuchi kahi ti ho hi, aum lai sea i, inampi jong hin damna umlou ding, kitona kilungkhatna um theilou ding hi. Hihin, ijakai hi, apha lama igel lai hile, ihinkho hin nom jing hin. Mi thilbol jouse chunga, aphalou lama hi lunggel lai, ihinkho agenthei in, tah le ilungthim a kipana kinei theilou ahi ti hi sumil pou hite. Chun, kangailut kanam mite ho jouse, nanei tah in khat le khat nei support na mabana, Pathen jal a, Pathen in damna eipeh uva le, hung kimachal jing ding ahi jeh hin, nei support na mabana jong, sanga hoi jo sema, ngailutna neitah a, lungtho keng lou hela, ngailutna neitah a, full support neina peh cheh kit diuvin jong, Means Kuki Zalengam Vlog a konin ngailut temna hung kinei kit e. Hijeh hin khat le khat kidem to kiseise, ti ho hi, Pathen min a ngah phat ahitai. Nang jong Pathen sem nahin, kei jong Pathen sem kahin, kikhen thei kihilou hi. Am le pao kibang lang kibang hila Pathen sem cheh, lim le mel kibang eipeh hi. Nang sopi jong kei sopi hin, kei sopi jong nang sopi hin, nang nu le pa jong chu kei nu le pa hin, kei nu le pa jong chu nang nu le pa hin, hia hi koima kikhen thei umpouve. Ti hi sumil pou hite. Eipi chu le tuni jan phat na, viewers ho le subscriber ho neiyuvin, leiset kol ning lia um kanam mite ho jouse, nei support nau, nei ngailut nau jal a, hichan gei hung phah e ti chu Min's Kuki Zalengam Vlog a kona kipa thu seilou ding kagel le thei kasapon, hichun nei ngailutna ho jouse alethuh ding peh thei ima kaneipoi. Pathen in natoh phatnau jouse chunga ajah jan phattheina boh hen lang, hiche Min's Kuki Zalengam Vlog hi kingailut punbena hung hi a, kikhoto punbena hung hina dingin taona in jong ihin kop jing lang, taona in kikop to jing tin, hiute ti chu tuni jan phatna kahin seinom hi tin, video patna patna chaina chan gei ngailutna neitah a, thanom tah a hin vetpi ho jouse, kanam mite ho nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, aban video phat le damsel a kimuto kit thei dingin Pathen in i umnau mun cheh a damna eipeu hen lang. Seikhel um ai le kihethem to hitin, aban video phat le damsel kimuto kit taute o. Guys, thanks for watching my video. See you in the next video.